Федераци программипе килӗшӳллӗн кӑҫал республикӑра пурӑнакан 95 000 ҫын тӳлевсӗр эмел илме тивӗҫ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа камсем усӑ курма пултарӗҫ тата препаратсене ӑҫтан туянма пулать? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Сусӑрсене тата ветерансемпе ытти ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракан ушкӑнрисене эмелсемпе тивӗҫтересси патшалӑх тивӗҫӗ шутланать. Ку тӗллевпе кӑҫал 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 600 пине республика бюджетӗнчен пулсан, ытти пайӗ федераци хыснинчен. Кирлӗ препаратсене вӑхӑтра туянни вара республикӑра пурӑнакансен сывлӑхне пысӑк витӗм кӳрет. Хӑш чухне ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварать. Тухтӑр ҫырса панӑ рецепт патшалӑх аптекинчен медикамента черетсӗр илме май парать. Эмелсене централизациленӗ майпа туянни укҫа-тенке перекетлеме пулӑшать. Кӑҫал ку мелпе 12 миллион тенкӗ сыхласа хӑварнӑ. Ку тупрапа усӑ курса нумайрах препарат туянма пулать. Ҫав вӑхӑтрах коррупци те сирӗлет.